Manera nos sa, Setco debí na e tur e sanshonnan no a kumpli ku nan debernan, nan kompromiso òf nan tareanan ku nos ke a yama nan. Por ehèmpel, nos tin tambe parti di ku un di nan ta ku no a kumpli ku e parti di pagamentu di hür. Nos sa ku di mart aña pasá nan no a paga mas. Tambe bo tin por ehèmpel e e issue ku ta tin ku empleadonan ku mester a Retirá empleadonan for di trabou ku al ménos a logra pa nan por a haya pago pa nan añanan di servisio. Anto ku nos por mira einan ku no tin e fondo ni tampoko pa kumpli e ku nan tareanan. Pa ku esaki a mi a wòrdu informá ku a yega un na un negosiashon pa ku nan ta nan tin esaki bezig ku Setco unda ta papia di ku nan lo paga pa lokual ta dieseis mionnan impuesto. Pero na mesun momento ku nan ta wòrdu bo bisa liberá, nan ta nan ta haña un waive pa lokual ta e claimsnan di medio ambiente, pa lokual ta e claims di desmantelashon i pa lokual ta e e resto di pago di hür ku no a òf lokual ta e pago di hür ku no a tuma lugá. Kinan ta hopi importante pa nos den e parti vooral mi ta haña importante e parti di medio ambiente pa nos hasi énfasis i bai bèk un rato den pasado ku refineria na Aruba ta eksistí desde aña 1924. Nan nos tin diferente kompanianan, nos tin e e Lago Oil, Esso, nos tin tambe lokual ta ta Coastal, El Paso, Valero i nos tin den e kaso e último ku nos a tin ta Citgo. Ta importante locual cu mi mi kier comparti ta cu den un di documentonan cu worde firma e contract, den e caso aki cu Valero, nos por mira cu den e dañonan di medio ambiente nos tin cu bay atras, mirando nos wak desde aña diesnuebe bintinuebe cu nos ta cu pais Aruba tin e refineria, diferente companianan tabata doño y tabata maneha, opera e propiedad aki. Kinan nos ta wak, por ehèmpel, nos tin e Lago Oil, Esso, Coastal, El Paso, Valero i Citgo na último. Ta importante pa remarká den e dokumentonan ku ku mi a haña pa lesa, nos por mira ku e kontrakt ku a sera ku Valero, por ehèmpel, ta eksonerá Valero di lokual ta nan responsabilidatnan ku dañonan preeksistente di medio ambiente. Ku manera nos usa refinerianan tin daño pa lokual ta medio ambiente, pa lokual ta e soil, des e tera, pa lokual ta e lamá, des e awa i pa lokual ta e aire tambe. Sin menshoná lokual ta e parti dañonan di salud ku esaki por bin huntu ku nele. Fuera di esei tambe por mira den e e kontrato tambe ku nan wòrdu eksonerá pa kualkier daño ku nan por okashoná òf claimsnan ku nan por por tin durante òf den futuro te na closing, siere di esaki. Anto nos ta mira einan ku esaki ta di lamentá mirando ku e ora responsabilidat ta kai kompletamente riba gobièrnu, riba dus pais Aruba i RDA, anto ku e responsabilidat no wòrdu duná na esun ku a okashoná esaki.